Asenok den tang yangi mapang tajung aonung kanga dang pelar, iba sensaksem sentong nung yangi asen tsürabur Guru T. Bendangwadi Mokokchung yim nungi lir, aser pa dang tilidakji Jungli London Mobo nung tilidak lir, joko arishi küm 70 tema lir, aser kinungtsü den chirnur trok tashi moaja lir. Tsürabur joko arishi küm nung taintsüka, kanga dang meranga inyakba tsürabur tajung ka lir. Aludang yima, pa nem agütsüba sempet tajungtiba agi tanü tashi liyonga arudagi, iba asoshi maneni ne nem tenüngsang agütsür. Yangi tang ne den sensaksem akinübaji na Guru ta amshir. Anungji Guru ta asüba ya odang ajak asoshi tenüng ya tera balaka lir. Iba jagi Guru ta asüba ya kechi dang ajar. Aser shirnoki iba Guru ya angur ta asübaji nai ken rasa shidaktsüner ni. Kanga dang pelar, tanü idaki Guru anguba tenüng nung, All India Radio Mokokchung ajanga, Guru tetezü kechi, aser ya kechi koma sür angu ta asüngdang nung ni kanga dang pela agizüker tenüng asanger. Guru ta asübaji asen oshi masü, Hindi yang lir. Ni akokba ta shiagi, iba ya asüngdanga Guru meaning ji dang asügo saka aika lir, Guru tetezüji. Ta dang anasa tiba agi tesayur. Aser iba Guru ya atema ni interview ajaba, yakümdo 2018 nung mi ita asem nü ni lua aten ajung menülang aja. Tesü idakji mi asem nungji interview agüja, odang aji iba nungji agütsü tokba. Yaküm December nungdo appointment order na Guru nguogo ta appointment order aru. Tesü iba nungi parnok government NSC direction nung koba direction agüja lir, iba direction nungji nia jo iba nungji inyaka aodar. Ta Guru anguba tenüng nung, idang iba tatsüba agi tesayur ta. Kanga dang junga rajemtsüogo, tangang angateter aji. Ya oda Guru ta asüba ya mashir ka nem agütsür asü kechi ta bilema li nung, iba ya tatidang agütsür külen takok anguba, aser iba ya tesayur, odang aji tesayur nunga tulutiba tesayur ta asüba angatetdangji, nai meranga inyaktetba ajanga iba konang tulu ngutetogo ta tenüngsang agütsür. Süra bangla na iba Guru ya kechi tsütsü nunga agi angu, ibaji kü metetner di. Ni anguba, ni koba Guru title nguogo, iba ya Aor Sobalima nung tsüngsangba aser kentemba, iba ana nungji ni ngua lir. Okay, aji sobaliba rongnung tulutiba nüngdakba ana nung nai iba tesayurji ngutetogo. Anungji süra bang nai odang kechi ama sa inyaka aru, ibaji oda tatongi ken rasa shidaktsüner ni. Tang Guru anguba center ajanga, iba küm ni atema 2019 ji ni anir student pezü aser ka secretary ka accompanies. Ozü trokji joko office lapoka, ki ka lapoka idakji office ka ser, idakji signboard yur, Guru Shishya Parampara Scheme ta ser aji zülur, iba office nungji onok apta shia, tsüngsangba nungji sayutsü akok, mesüra kentemba nung sayutsü akok. Saka apta nung atepen onok iba training ji agir. Anang weekly. Ita nung tera napen attendance alitsü, aser iba denji attendance namaji noksa tena sangjo, noksa tena, Iba ya tangakoker rongnok iporji agütsür. Sür bang, onang aji kuru inyakyim tetuyuba tang yamaji inyaka arudagi nenokbaja ita sen nungra lir mali. Aser dang free dang sayur ibaja kü metet ne. Kanga junger, odang taküm 2019 küm ka atemaji, kuruji 75,000 monthly. Aser kü secretary baji, kümba baji, 3,750. 3,750. Aser tikshia student pezü liang do. Par pezüji, ita shiaji, 1,500. Onoki koba report agütsür, report ji agütsü nung dang iba senji angutsü. Report ji magütsürba senji mangutsü. Ta küm ka atema, government ibaji kü nem chance ka iba agütsü. Kuru anguba ajanga joko nai school ka lapoka aji run sa otetba. Yangji lanurtem atema aji maongka tajung ka amai bilemer. Ta asünung sikshia ta asen kecha oji. Na, parnok student baji, odang melentepa sayur asü, tatishi tang ya nisung pezü ita ka sayu. Ano taruba ita ja nisung balala ta sayur asü, kechi ama lanurtem atema jang. Sikshia pezü aser secretary kaji, taküm küm tepiyong, kodang ni appointment joining report agütsü, tesür par pungu jia, kasa mapang nungji parnok biodata, aser student ji, ajak taküm lir report agüja lir. Jo par punguji küm ka tepiyong alitsü. Melentsü makok. Ni melentsü makok. Kodama sü shamla lur NSC nung. Lur parnoki melentsü. Taji küm ka tepiyong par punguji anitsü. Par punguji dang masü nokdak sürang tejangra liba itemji anir sayutsü. Aji tejangra aji odang mela lir. Ta iba nungji tangatetba nungji odang sayu arur. Mapa kanga dang tajung ka ta ibaji student pungu dang saka ano tejangra lir bangla, odang ajibo ano alaktata sayuba aji angashidang kanga dang pelar. Odang iba nung ya ka metetnübaji, na ya iba ya ngutettsüsa na lia arogo. Anungji odang sobaliba tsüngkang aser kentem aji oda tesem balala sema nenoki item ya shilem agia jajar lisang akok. Anungji odang item shilem balala agiba indangja ken metetner di. Ni kuru anguba aji kechi koma ser angu aser küm ta inyabaji shitisa nung küm lir, cho tang mabi küm lir inyaka arur. Tetezü iba sobaliba telok ka iba atep nungi tenzükba tang me kecho küm lir ajunger ya. Oshi jembi dia asünung, odang aji mapang sa mapang agitsüba. Saka ni tongmelang agi, onok Ao Sangam Culture Club tenzüker, iba sobaliba Cultural Club ni Vice President ser, 1980 küm January 26 nung tenzük. Nükjidongji tarutsü lanu putu asoshi sobaliba ya wazüka yutsütsü. Ta iba time nükjidong nung yur tenzük. Taser tenzük arudang, iba putu tashi nungji ni sobaliba kenji ni memetettsü. 1980. Odang yitsü nung ashir ni kata memetet. Saka lokti jangraba, nükjidong ka iba maji asütsübaji, temulungjang nung kanga dang shia bilemba taküm ka asütsü. Ni mashiyonga, ni iba telok nung atentsü aser ni iba nung atentsü. Ni ozü yimküm ken tak alaka, lanu high school azüngdang, aji angazükba tak ala ni ken mashi. Ni tsüraburji aji citizen nung tamang kibong ni aru. Ta dang aji tamang kibong ni aruji iba ya jangra maliasü. Saka mapang tensa jagi arur, ni yang vice president ser ni asangur ama madang tanur ana asem alidang tenzük. Taser bushia odangji, odang aji tashiri, koba ken agütsür, onok ya asüngdanga onok joko tsürabur ya shia ama, maka marok bener tsürabur dang ki sema, ki semaji onok bushia dangji, ni kenji tangazükbaji o yaktena angazük. Shi, aonung shia ni ken ka angazükra mayasü. Taser aru. Saka kenji shia arur, temai adoktsüji kanga dang sakrasü. Ak mesena na. Taküm terji ka dang aji meima dang kenji aika ni tangar dang ni ti mashia lir ta arudang, odang aji temai matok lia. Saka kodang küm 10 tema to iba ta asü ni cho temai pongteta to. Tesür dang ta arudangji, ni ajo ni metetba tashi nungji ni aji ken tapu aika lir, yimya tapu aitem ajang nungji ni ibaji angazüka ao. Tanabuba nung, iba crown nunga lidangji, arang aji India limai Delhi asemen no, Bombay ken no, tsüngsangi. Aser North East nunga sanga aji Shillong, Guwahati, aser Aizawl, item amala nung aiben ogo aji. Nagaland ji, asenok Nagaland ji kecha mejembir. Ta, arang tatsüba agi aji. Kanga dang pelar, yangji, odang onok lanurtem asoshi, ano ka metet nü asüngdang nübaji, na ya kecha mashi liasü, saka meranga angazüka, aji aruba shiogo. Anungji tanü asüng lanurtem yagia, item ama angazüktettsüba ya, na ya odang tashi lir mali, sempet lir mali amai bilemer. Iba jaka metet nir di. Aji kanga dang shirak, aji kanga dang tongtibang. Tapu aika asüng aji tarutsü lanur atembang inyaker. Oba lanur aji inyakbaji aji. Ni talinü tashi, jangratema alitsü, angazükbaji, aji amajok masü. Saka wala ji nükjidongji ni teti ashibaji, ni kechi angazük, aji meim kecha mali. Lanurtemi arung, masü mapang nung arung, ni sayutsü. Ni angazükbaji ni bener, ni mamayutsü. Ta ni declare süogo. Paper nunga ni declare süogo. Aser dang aji tanga yimdaka aji lanurtem dang arung. Masü mapang nung arung ta, ni free na arung. Tang ni challenge aser. Aser ni shiba arung ni anema liang ni metetba ta sayutsü, tebaji tanga tebang lia. Aser lanurtem jagi angazüktettsü, mangazüktettsü. Angazüktsü, mangazüktsüji, aji nisung kar lir, ya, dang, aji dang detail. Kar ibo dang sayu yongwa, dang ya mangazüktettsü. Aji kar lir. Tsüngsangba asang, kentemba asang. Sayutsü yimyaji method ka lir. Kentemba yimyaji, kenjibo minute 5 nung tanur ya oker. Sobaliba kenji, saka tune ka lir. Tune ji angatetra bangla kenji junga mangazük tingwa, idakji ka lir. Sobaliba kenbo aji aji. Ta tune ji kanga dang tongtibang, sobaliba nayang aketba na, nayang keta temba, aji kanga dang tongtibang. Taji lanurtemi ibaji angazüktsübaji kanga dang tongtibang ta nibo. Taji ken atentsü atema, ken angazükbaji dang masü saka amen ken ama, ki mak, yimdong nung senzüdang atemba ken. Aser alu lenmang nung kecha senzüdang, azüng miaka liang temba ongdang ken, itma liane. Aser alu wadang nung atemba ken. Anang ayim wadang nung inyakba ken. Ta iba ama ken süa, tsürabur nungi anang tena aruba, iba amaji angazüka lir, ta ibaji, anang ni akokba tashi sayutsü ni nükjidong lir. Ta aji lanurtemi dang, koba mapang nung südi sürang arubo ni sayutsü, agütsütsü tebadi, arnema lir ta ni ai tanda langzüker. Kanga dang pelar, tejangraba aser tayongzükba tulu ashidangji, lanurtem asoshi maongka tajung ta ibaji agir. Tang nai ano obetsü ka onang shiogo, tsüngkangba aser sobaliba ken ya, odang tsüngkang ta asünung joko nai ya item ya yanglua ta aser asü, mesüra koma aser sobaliba kentemji joko nai dang yanglua ta aser asü koma ibaji ken metet ner di. Aji kanga dang tongtibang. Tsüngsangji kecha balaka mali. Nai koba tsüngsanger, aji asenok Aor balaka yim yim tsüngsang lir, tangar tsüngsanga lir, aji tongtibang saka nai tsüngsang yanglutsübaji. Aji timing ka lir, ibaji yanglutsü kecha tasaba mali. Saka nai yanglu nung nai ya shiba dak tangari anidaktsür manidaktsür uniform sa. Aji kanga tongtibang, aya nidaktsü, ta aji kecha idakji. Luli wuli ta ajoktsüba, ta züngsangma ajoktsüba, ta aji idakji, kecha balaka mali. Saka sempet taka ter atemabo, adang aji kecha timtem mali, züngsangmaji kar atemabo, aji o sempet malira bangla kasa lirmaji na, kar atemabo aji kanga timtem. Ta aji züngsangma nungji ket. Aonang aji inyaktettsüri. Tanübo nung ken mesemba kangbo sasüba na ya. Ta aji ken kangbo sasübaji, koba ken atema kangbo sasüba. Masü nung kenji, odang love song amaji, odang aji kecha masü. Saka nisung ka, tulur ka lir, taka süchir ka lir, par, tebur, tebur nungi nükjidong ibaji, nokademji, ibaji time nükjidong maji, bentenerang, tiun jagi bener yanglur. Ta compose ji, yangla ji yamaji asü. Ta ji kecha balaka bo, tasak masü tsüma. Ta ni film. Kanga dang pelar, ano odang angazük nera asünung, maneni, odang aji asüngdanger, iba dak sendakba nung ya, aji sobaliba ken aser tsüngsang ta lir, sobu sülemtsü, iba ya keta lir mali, iba indangji ken rasa shidaktsüner di. Sobu sülem tsüngsang ta kodang südir, sobu sülemtsüji number one. Tsüngsangmaji ajungur saka sobu sülemtsü koda. Sobu sülemtsü jungra asa. Ano, tanü asüngji sobu sülemtsü nunga original, ni ajitepa duplicate. Aor sobutsü kodang original ba to sobudir, aküm keketer terprang saka. Ta tsüngsangma mapang nung sobu sülemtsüji number one. Ta dang ni angatepa ibaji ka dak. Odang tongtibang aika dang asüngdanga arudagi, na ya süra bangla odang aji joko na guru ka, tesayur ka, ta asünung, ano oda tanüngba nüburtem ta asüdi, item jagia guru ngutettsüsa inyaktsübaji, na, ni ya oda kü lenmang ka nung, ni sayasabong, mesüra bangla art nung kanga dang junga inyakteter, na asünung, ni ya guru ngutettsüsa inyaktsübaji, koma ka alitsüla, ibaji aka metetner ni. Aji kanga dang shidak, asen dang ni dang agir yutsü masüji. Aji kanga dang tongtibang aji. Ni aji takümang ano ita pungu trok kanga aor, ni anükjidong lir, ni anguba denji ano lanur kü lira bangla, lanur tejangrar sempet taketer lira bangla, aji kanga dang tongtibang. Tesür ni iba ni nükjidong lir. Shirnok lanurtemi temulung agüja, kentemba nung, or tsüngsangba nung, mesüra bangla guru ta asübaji, tang touring yangluba, na noksa yangluba, tapu tapu aika lir. Ano asen lima nung mali ani onok agütsüdangji, sü adakba nung ya guru agütsür. Saka ni tsüngsangba aser kentema nung jang jari ni aka profession nungji dang, lanurtemi kar dang anitettsü ta ni nükjidong, obala nükjidong lir ta, ibaji ka dang kena na ya asüngdangba nung aji kanga dang tongtibang ta shira. Kanga dang pelar, odang tang tashi jembi yonga arudangji, ne tejangraba, ne nükla, aji tulu angur, anungji, iba nungji aji takok ngua otettsübaji, onokia imlater. Odang ano ka asüngdangnabaji, iba 2019 küm asoshi, nai tang joko school ka lapoka ta asüdi, agi yonga arudar, ta asünung ano 2020 nung agi ano 21 ta item kümtem nungja lapok ngua otsübaji lir asü mesüra odang 19 küm ya dang ta asübaji aka metetner ni. Ni aji alua asüngdangogo department nungji. Saka 2019 ji aji danga küm ka atema danga ta ka ashibaji asüngdangtsüri. Aji kechiba asüngdang ta süra bangla küm ka dang asüdangji tang lanurtem shinok lir, parnok jagi kanga dang meranga angazüktsüla ta süra bang gurutem asoshi ano yangji lesson ka agütsür aser tarutsü atema lenmang lapoka otsübaji sadem sadema lir amai ka angatetogo. Tang nai shiogo dang guru angutsü atema süadakba nunga mesüra sobaliba kenden art nung ta shiogo ano iba dak alaka tanga odang guru angutsüsa item item nungja ano lir koda asüba nai kar ashitsü asü. Süadakba, Aser süng agi chitepa arts na, aser dang painting taba taba item, aser ken tenba, tsüngsangba takalaka ji, ashi lir mali aji ni ashitsü makua, saka tang ta shiba aji anga onok, ita shi nungji iba ji anga kasa aji, Assam ji nung. Odang aji tang ta shi nung, nai metetba ta shi lemsatepogo anungji aji kanga dang pelar. Ta sünung ano odang neden külemi ano guru angur karbo lir maliasü tang ya. Odang na 2019 nung guru nguogo na, na aji sobaliba ken aser tsüngsang nung nguogo. Ano tanga nunga nenok külem metemertem guru angurtema lir maliasü? Ni metetba ta shi nung, Ao lima nung, metemer Otila Sangyusang, paji guru angu. Aji pa, aji luagi India lima süngsang dang, aji idaki president ba guru agütsü. Aser la iba sülenji okola satemer ongma, aji arang aji guru. Tepa aji kenten aiba nung angu. Aser külemi angur Sendimar Mose Imti. Taji akan külemi anguba aji, paji Tori Yangluba o, aser Sangai Achiba na, iba nung ya anguba aji. Ta, kena külemi interview agütsü, ala kena mula pass asü. Taji ozü pezü jina Ao lima nung ana ni metetba ta shi nung aji anga. Kanga dang pelar, yangji ano kanga dang tajung ka lanurtem asoshi aji art yangluba aser süng agi chiteta inyakba nung nena külemi ngutetba osang angashidangji, ano aja lanurtem anitettsü asoshi aja osang tajung ka ta anga bilemer oji. Odang talangka dang sensaksema mendagi, ni odang tatemlen ano nedang ka asüngdang nübaji, odang iba sobaliba kenden aser tsüngsang nung tali ano tajungtiba otettsü atema, nai oda tang radio anga lirtem, tsüraburtem dang asang, mesüra bangla lanurtem dang asang, oda ano nai ya tajungshinüba, tayongzüknüba kar lemsateptsü asü. Kanga dang pelar, ni Aor lanurtem dang ayongzükbaji, tanü putu joko tatembang putu, lanurtemi iba sobaliba kenten ya mejangrar. Saka ni bilemba sobaliba ji kanga dang tongtibang. Koteka züngang, tapu tapu education, doctor tashia züngang, ta sobaliba ji mangatetra bangla paji teperi ama. Aser pa tangar tongtepba ji metongtettsü. Guys, ni education na malia saka ni iba tashiji ni odang studies. Taji lanurtem dang education ji meranga züngtsü tim. Tapu tapu jang. Saka sobaliba nung kenten menü aser tsüngsangba item ajakji teti atema masü saka angazüka anogo nung, mesüla apta nung, konda ka agiteter, iba sobaliba pai koba jangrar, koba ya sülemji, Aor lanurtemi asüngdanga aonungbo, Aor lanurtemi ano tangda nungi tali tajungba asütsü. Aser tangar ki ni aji metettsü. Ta Aor lanurtem dang ni shinübaji, ni angazükba tashi, ni koba tashi meteta lir, ni mima malia. Taji lanurtem dang koba kenten menü Aor so lir, nenoki iba ya, nenok tarutsü atema, nenoki iba ya angazüka ayutsübaji kanga dang tongtibang ni ta, ni iba oji ka shisür. Aser tsüraburtem danga, pei chir dang, iba sobaliba angazüktettsübaji ajungshitsüla, ibaji ka shisümer. Kanga dang pelar, mapang talangka dang agia sensaksem-ogo, iba nung tongtibangtibaji asenok lanurtem sobaliba tali wazüka yutettsü atema, ano koba ne tejangraba tulu lir, iba asoshi maneni onoki ano nungi tatatsü. Aser nai koba mapang südi saka jangra angazüknerbo, odang nai sayutsübaji mulung süa dang lir ta ashiba angashidang, kanga dang pelar, iba nung ano aji tasü ichia, lanurtemi merangdi, tsüraburtem dang koba ashir, ibaji tarutsü asoshi kanga dang tongtibang onük aika li nung, iba nung tsüraburtem ya maneni aji meranga lanurtem aniteter bangla ajungtsü ta ibaji lemsateper. Odang na mazüngi dang alir, saka onoki asüngdangba ama, mapang pire dang agüja iba sensaksem nai shilem agi nung kanga dang pelar. Koba nü mapa lir, ano maneni tajungtiba nung lanurtem asoshi nükdang tajung ka, lunglük tajung ka süa litettsü, onokia maneni ano sarasademja nungi tatar. Kanga dang pelar no. Kanga dang pelar.